Dzień z życia nałogowca, wierszyk po śląsku czyta Johanka. Łokoło otwieram, Jeronie, już rano, zaś żech się szlają, noc nie przyspano, palica mnie boli i czynsą się grace, dobrze, żech nie znąć się wypace. Wczoraj żech przeca nic nie planował, do roboty żech rano sprykastował, szychta tak gryfnie mi przeleciała, no ale pod koniec już mnie graca swędziała. Swędzi korci, do kabzy sięgą, szukam portmaneja i klepoki wyciągam. Na halba styknie, radość ogarnia człeka, że tak niewiela uszczęśliwi człowieka. Potem żech skoczył do sklepu chyba, bo mi przed ślipiami świto oberiba. Już nie pamiętam, przeca to było tak dawno. Chyba mnie obsłużyła jakoś frela szykowno. Dali bezmaść, żech spotkał kamratów i chyba żech wleciał do jakichś gratów, bo mnie latoś tak jak poś plecyska bolą, byda się musiał szmarnąć bady solą. Grali my w szkata, jakieś frelki boły, bezmaść żech nawet lotał na pół goły. Tako skleroza przece bych wiedział, wtoś mi godą, żech do Auzgusa cedził. Chciałech od działchy dostać kusika, tak gryfnie było, idzie dostać bzika. Nie, jo nie wierza go do cie głupoty. Jo ze psym urządzą jakieś zolity? Już nie chcę wiedzieć, nic nie go dejcie achtlika i gorzoły nalejcie, bo tego na czyźwo spokołpić nie idzie, jak się moja dowie, to co to będzie? Zaś larmo w doma i haja w sieni, czy się coś w moim życiu zmieni? No dyć musi się zmienić przeca, jak się już 5 lot w AA lecza.